sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silakan, Yogi dimulai dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan. Wahai Teddy, aku nikahkan kakak kandungku, Julia Febrianti binti Irwan, dengan engkau, dengan maharnya seperangkat alat salat tunai. Aku terima menikahi kakak kandungmu, Julia Febrianti binti Irwan, dengan maharnya seperangkat alat salat tunai. Saksi. Alhamdulillah. Alaika wa baraka alaikuma bil khair. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dengan mengucapkan alhamdulillah, dibaca oleh suami atau tidak? Jangan. Suami pada istri dibaca. Silakan dibaca oleh Teddy. Dah Pulau Pandan, Pulau Pandan jauah di tangah, di baliak pulau urang saduo, rujak-rujak iyo urang saduo. Dek lancua badan, lancua badan di kanduang tanah, budi baiak di kanai juo, aduh, aduh, kanai juo. Cincin banamo, cincin banamo lah Gonto Sari, sisuai sajo lah di kulengkiang, alah, alah, lai di kulengkiang. Ilang ka mano, ilang ka mano, nan ka awak cari, lawikan sajo lah bakuliliang. Alah, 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 lah bakuliliang. Hah? Di YouTube sudah, Sok. Ya, editing dulu. Bajalan. Setelah ambil dua tu ya, dah. Nek Tuan, Nek Tuan. Ah. Cek dia, dia. Boleh tak, Tok? Hah? Apa maksud tu? Ati sodeh bau galak nan bak paniu mah, nganduang ujan turang den turang, jalo buruak parambang ikan, di muaro kok den kana omah, tonan buruak jatuah kadang malam. Aia mah, nah, tu deh mah, deh saseh. Wakatu kini, siriah nan bacabiak, pinang nan batami, jo cano dalam aia basak, nan diadukan kapado Datuak Jendo dan Datuak Jalam tadi, tibo di siriah mintak si makan, tibo di pinang mintak si gotok, tibo di opok mintak si opok. Konyo kini dek kami, lah kami galian lo kida jo kanan, lah dapek undiang nan saiyo kato nan samupakat untuak makan siriah. Dak lai kini, tibo di siriah lah kami makan, wah, tibo di pinang lah kami lotok, tibo di opok lah kami masak. Wah, tu kini, kok sungguah pun masak, alah masak. Ma dek masak siriah ko tantu tigo parkaro. Nan partamo, masak digagang. Nan kaduo, masak dek mamakan. Nan katigo, masak dek mamakan. Dak lai kini ko, lah cukuik nan sagalo tu, kini ko, kok kato urang ko, kok ado tujuan mukasuik tangah nai kini ko kapado mamak, kato urang ko, kok siriah agiah lah bagagang, kok pinang agiah lah batampuak, kok ado tujuan mukasuik, bia sampai lah. Lah sampai, Mak. Apolah tujuan mukasuik kami sampaian. Iyo kami caliak, rupo kami pandang aman. Kami caliak anak nan lah gadang. Di ateh anak nan lah gadang, ibaratnyo lah patuik lo babaliak ka rumah tanggo. Tiok-tiok babaliak ka rumah tanggo, taniat dek ati, taikrar dek lidah, dek urang tuo, bagi anak, anak dek kami, dek bapak sarato jo tangan. Apo nan taniat tadi, iyo taniat lo kami, nak mambuek nan cito-cito urang, nak bolek, nak mamanda, nak bakacindan, bakacapi, nak babiola, basurunai. Itu nan kami pintaan jo kabake mamak, jo siriah nan bacabiak, jo pinang nan batamu, jo cano nan barusak. Jadi, kalau itu nan kami mintak, tantu tagisi undang di ajo, talapai sarak di malin, usak pusako datuak. Ndak. Ha, di mano usak pusako datuak tadi? Ndak. Oh, itu makonyo jo siriah bacabiak, jo pinang nan batami, jo cano nan barusak. Kami mintaan kabake mamak, iyo nan pancang togak mintak saoban, pancang oba mintak satiti, dititi jo adat jo pusako. Ndak, buek ka kami pakai, janji ka kami tapati. Ndak, oh, lai kok pamintaan kami ko, mintak kok lai buliah, kawu kok lai baambun. Ndak, tantu kami tinggi daulat ajo kami basuon iko pangulu. Sasuai jo bak pantun-pantun awak ko, pisau sarawik panjang ulu, parukia surau di ulu. Adat talimpa ka pangulu, sarak talimpa ka nan malin. Jadi, parmintaan kami, kok lai namonyo mode tadi tu, mintak kami kok lai buliah, kawu kok lai baambun, tantu buek nan ka kami pakai, janji ka kami tapati, dak kami basuon iko pangulu, kami tinggi daulat ajo. Jo siriah nan bacabiak, jo pinang nan batami, jo cano nan barusak. Sajo bak pantun adat, rampuak rampak karambia paga, ndak, tumbuah di tampek yang tinggi, pucuak manjulang ka udaro. Bulan tampak janjian kok lah sampai, dak, di situ kami maisi ka nagari, maisi adat di pusako. Waktu kini, dek lah pamintaan kami, lai mangkabu mah, dak? Kini ko, iyo mamintak lo kami kabake mamak, liak. Oh, dete iyak lah nak sampai ka tabiang, iyak lah nak sampai ka tabiang, unik lah nak sampai ka bakau, dak? Oh, nan pancang, nan togak, nan oba dulu, iyo mintak satogak lo kami, liak. Ditogakan jo adat jo pusako. Ibaratnyo kok siriah nak dibaliakan ka gagang liak, pinang dibaliakan ka tampuak, adat dibaliakan ka istano. Itu namo, jo siriah nan bacabiak, jo pinang nan batami, jo cano nan barusak. Ado tingga saketek lai, ampiang pakirim rajo tui, ndak, dimakan sambia baranang, sambia baranang, biang cabiak gantiang ka putuih, iyo mintak tingga jo salai banang. Di mano tingga salai banang tadi, iyo, batang sagadang tali, buah sagadang gandang, dimakan kini, bisuak sudah manyalang. Yo, baitu sampai namo. Iyo, tu dalam. Siriah nan bacabiak, pinang nan batami, talatak di cano. Malalak di bukik tinggi, katibo jo siriah galak sadang manari, tando barani. Tabang malayok saramo-ramo, tabang mambubuang tinggi. Manariang tando tarano, tandonyo siriah tak dimakan. Tanam pinang, tanamlah siriah, tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman. Makan siriah, gatoklah pinang, ambiaklah okok panganan juo. Sungguah pun lah iyo di kebon, di batin lah ka basamo jawab. Bajawab lah sampai tu. Mak. Jadi, kalau untuk Lebon, ini, itu di pinang, di sini, di pinang. Ndak nampak kalau talangkok. Nampak ni, pengiwang awak. Sebagai Bang Min, tujuh rancak lah.